makosana tangozukiratu ndi chikalata chimene tikuchiona chikuenda pasikene pathopo. Chikalata chimenecho chachokeratu ku bungwe lija limene limadziwika zona kuti Malawi Energy Regulatory Authority kapena kunazo timera, ndipo chikalata chimenecho chikufotokozera bwinobwino nkhani yokhuzana ndi mitengo ya mafuta kunena zona kuti kuyambira pa 1 April chaka chino cha 2026 lomwetu ndi siku la lero anthu akapita pa filling station ndakuti amene apita kale pa filling station pamenepo mitengo ya mafuta ndithudi ayikweza kuchokeratu pa 4,965 kwacha kufika pa 6,672 kwacha mtengoto wa mafuta a petrol umenewo, komanso ndakuti 4,945 kwacha kufika pa 6,687 kwacha mtengoto wa mafuta a mtundu wa diesel a galimoto amenewo. Nde kukweza kumeneku akunena kuti kwakwera ndi 34% mtengoto wa mafuta a petrol, pamene diesel ndekuti ndi 35%, potengera ndi chikalata chimenecho chimene wasaina ndi Lucas Kondowe amenetu ndi wapampando wa bodi ya bungwe lija la mera. Kukweratu kwa mitengo kumeneku kukubwera kuti posachedwa pomwepa mitengo ya mafuta a galimoto inakweranso panali pa 20 January chaka chimenechi cha 2026, ndipo kukwera kumeneku kunabwera after the committee ya ku bodi imeneno ndi ya ku bungwe limene la mera itakhalira pasi akuti panali pa 25 March chaka chimenechi cha 2026 kumeneko ndekuti anapanga review kuonano mitengo imene ikuyendera pa misikatu ya maiko onse makamaka kumene kumapangidwa mafuta, komanso ndekutino maiko ena kuti misika ikuyenda motani, ndi pameneno amazabwera ndi chiganizo kuti mitengo ofuna kuweza paja tisayiwalire kunena zona kuti system ogulira mafuta anasintha ku Malawi. Panopa anapanga adopt system imene imaziwika zona kuti APM kapena kunena zona kuti automatic pricing mechanism. Ndepaja under system imene ya automatic pricing mechanism amazanena zona kuti mitengo ya mafuta ngati yakwera ku maiko enawa ndekuti yakwera mopitirira 5%, ndekuti nokunoko automatically mitengonso ya mafuta a galimoto pa pampu ikuena kukwera ndithudi. Nde ngati yakwera kunjako ndekuti ndi less than 5%, ndekuti mitengo imeneyo sakweza zikuona kuti pamakhala ka level kena kake kamene kamapanga cushion ndekuti within range ya 5%, nde akakweza less than 5% ndi pameneno mitengo imeneyo imakhala constant, koma as it stands ndekuti kukwera kumeneko is beyond 5%, ndi chifukwa chake akhalira pasi ndi kupanga adjust mitengo imeneyi kufika no pa menepa. Ndeto chikalata chimenechi chikupitiriza kufotokozeranso nkhani yokhuzana ndi free on board kapena kunazo ndi FOB yomweno akuti average percent yake ndekuti ndi 42% komanso 87%, nde paja imeneyi amakhala akuphatikiza zinthu zingapo zokhuzana ndi kukweza kumeneko kuli ndeti ma transport cost komanso ndeti ma insurance amafuta amenewo, kuliso zinthu ngati handling, kulitu zinthu zambiri zimene amaziwerengera akamagulisa mafuta amenewo, ndekuti kuti achoke mafuta kumene kuja kuzafika ku dziko la Malawi, kuzafika pa pampo pamenepo pali ma cost ambiri, ndezonsezo amakhala zona kuti aziphatikiza pa mafi amenewa, ndi pameneno amabwera ndi mitengo imeneyi. Ndekuti nkhani yakulu yeniyeni ndi yokhuzana ndi automatic pricing mechanism imeneyo, ndekuti ndi imene akumakonda kuigwisa ntchito patakali panopa. Ndekati mitengo yakwera kunjako given ndekuti ku Malawi ndekuti akuyenanso kukweza ngati apitirira 5% potengera ndi system imene anapanga adopt. Of course chikalata chimene chikupitirira ndi noti imene kufotokozera makamaka nkhani yokhuzana ndi market pressure imeneno ikubwera chifukwa cha nkhondo akuti imene ikuchitika ku Middle East. Ndi nkhondo imene yapangisano zona kuti mitengo ya mafuta ikwerenso nkhani zake ambiri tikudziwa bwino kutito maiko a Israel komanso United States of America akulimbana ndi dziko la Iran, of which ndikuti kumenekoko ndikumenenso kumachokera mafuta a galimoto amenewa, komanso kuli njira ina imene mafuta a galimoto amakhala akudusira kuti azipita ku maiko osiyanasiyana. Nde akunena zona kuti pa zifukwa za zimenezo ndi zimenenso zapangisa zona kuti pakhale pressure ndi kukwezatu mitengo ya mafuta a galimoto amenewa. Nde pamene tikudziwa kale kunena zona kuti ngati mafuta a galimoto akwera given ma transport fee nawonso ndikuti akwera, of which ndikuti
ngati mafi a transport akwere ndekuti mitengonso ya katundu pa nsika ikwera. Tiyembekeze zimenezo kuti mitengo ya mafuta ikakwera ndekuti no katundunso mitengo yake imakwera. Nde potengera ndi chikalata chimenechi zikuonesa zonena kuti is beyond control ya government. Of course kukwera kwa mitengo imeneyi si dziko la Malawi lokha, taona kuti maiko ambiri akhala kupanga struggle nkhani yokhuzana ndi mitengo ya mafuta galimoto. Recently taona kuti ku dziko la South Africa nawonso kumeneko mitengo ya mafuta galimoto inakwera. Ma reasons amene akupereka nawonso ndi okhuzana ndi nkhondo ya ku Middle East andinso taonanso kuti ndalama yawo yatsikanso ndi mphamvu kumeneko ku dziko la South Africa. Nkhani yake ma factors ake ndekuti ndi amene akukhuzana ndi nkhondo imene yapangisa escalate kuti mitengo ya mafuta galimoto ikwere kuchoka pamenepo ku dziko la Zambia. Nakonso kumeneko nkhani zake ndizokhuzananso ndi nkhondo zomwezi. Mafutaso kumeneko ndithudi akweza oti tikaona mitengo ya mafuta kumeneko nawo mitengotu imeneyi ndekuti no petrol agulisidwa pa 27.15 kwacha ya dziko la Zambia, pameneno diesel ndekuti no ali pa 29.78 kwacha ya dziko la Zambia. Petrol to ndekuti akuchoka pa 26.61 kwacha ya dziko la Zambia. And simaiko okhawo eveninso maiko ena ndekuti ku Middle East komwe amapanga mafutako ndekuti nonso they are struggling nkhani yake yokhuzana ndi mitengo ya mafuta potengera kuti demand ili high ndekuti supply ili low. Zisime komanso ma reservoir ambiri ndekuti akuyasidwa moto posatira ndithu nkhondo imeneyi. Of course chikalata cha boma chimenechi chikunena zonena kuti kukweza mwa temporary kumeneko abwera pa zifukwa zimenezi, which ndekuti temporary imene akutanthauza kunena zoti mwina patakhala zona kuti nkhondo imeneyi ndekuti yatha ndekuti mwina atha kuzapanganso resume production bwinobwino, of which ndekuti no potengera ndi system imene apanga adopt ya automatic pricing mechanism kapena kuti APM nkuthekanso kuti mitengo imeneyo ya mafuta itha kuzasikaso nangasi rule ya demand and supply mwina munthu ameneyo ndekuti supply zakhala ndiyochuluka. Ayi ndithu pamenepa tikhala tikufinyika ndithudi chifukwa mitafotokoza kale kuti mitengo ya katundu ndekuti tiyembekeze zoti ikhala ikukwezedwa, tifune tisafune potengera ndi mene zinthu zake zilili, ndipo kuti aboma it's beyond their control. Tiona mene zikhale zikuyendera. However mene zilili chonchi mu aboma ndekuti wena kupanga njira yofunanso kuteteza nzika zake kuti no asapangidwe affected kwambiri ndi ma challenges amene angabwera chifukwa cha ma adjustment amene wawo pajato kuli zimaleveso zambirimbiri chani all those things. Zinthu zonsezo akwena kupanga factor in as government ndi cholinga choti nzika zisachite kuphinjika kwenikweni ndi ma adjustments amene wawo. Ayi menemo ni mmene nkhani zake zikuyendera. Situzo zoti mwene maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikufotokoza kunena zona kuti abungwe la mmera kuzeratu mwa bodi yake yalembato chikalata chimene wasaniya ndi wapampando wa bodi imeneyo chimene akufotokozera kunena zona kuti mitengo ya mafuta kuyambira pa 1 April chaka chimene cha 2026 ndekuti akweza petrol amene timagula pa 4,965 kwacha ndekuti amukweza kufika pa 6,672 kwacha. Pameneno mafuta a galimoto a diesel amenewo ndekuti akweza kuchoka pa 4,945 kwacha kufika no pa 6,687 kwacha, yomweno zikutanthauza zona kuti 34% petrol amenewo komanso diesel ndekuti 35%. Ngati maganizo amenewo alipo titofotokoza comment section koma tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu. Saiwale upanga like video imene komanso upanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 kuti nkhani zambiri zikamachitika ndito zitakufikirani mosavuta.